Mbulikura Ugukia kibukuira Numugano Umugano My story. Kirumonto nigagukina umanyentengane kiraniye ndoto y'ubugima bwaye ikirasuri skuru gosoma iliachimwe konya asama tukankyo bakabona igana niba bana bona injira teyo ara cyanya arabana akirwe ngwi kasigete konya ngwira mara nakimo akimo konya umwana wa mustiri nenya kwiya pompo Ondete yuwancha oiburwa ase familia ntaka. Abalinda aleo soko irana marawa bategalera tinyore tikende. Nonya nabo ayunigale maminche guchesu mwana rundi bosiro ndali ase kinyoro kinyeme misotu kitu masaba constituency Magombo ward meye county ya Nyamira. No mwana okora matemwenye kurwa se center yageke asarangirwa ngoswa junior secondary school yagesaba kwa ywaligitiko nswa asumwa kuyiga mwikiri 2025 nemo ekero omukingu bugu cya kumwa kumuyenchi tariki 31 mu mwaka wita cyagenderete ere amonangina amona abantu bandi be familia mbiriro baringe kumulero muga komonyero mucyoyo iga asirita cyali syongire bosire uyule tatu mwabo omwanero ni bosire kingi cyalenge kwani wa asinkanyabo asenseme yo yanyame misotu kitutuma saba constituency imiye county ya Nyamira. Urende wika asenkeyo ekanyolakana muna omunginangina omwana Roni oyo asebono tigari tumuboraka asenkeyo ningari na magomba mange imeya magombo Ndangera libiya none birangera linabwate egere usembirwa umutuone esengenjo muga komento bunakwete rantiyete ntabwate kende antiyete nyombere tengutwe umwana no ali siko ono nje nali gusaba onye bali gwancha bankona ikironkiringa manyiti asana chiko cha kirili kwene kibuna omwana yonso iri skuru ili kugenderia masomo yabene ansensemeyo kurengana amona mamu mwaboroni nigo akuinyura inchira bamenyete amono mugakoye asiba amenyerete chikonda ili gosomia abana babo yaba namaliga engekogero mokonyo yokure nabono nigatigarite karu muboreka ansensemeye ondetayo ebika twali gasoka no mugaka twakore kondo twanyore bese twaragirira andi no twali kurusia abunayirira abana school agankonyire ndagira abariga gosoka nyore yanyoro leta ontebiye naye menterani yobwate urwero umwana school monongo nkonya aringe umuturi nigo twatema gukwana amone familia yiga sibate babunani go basinyire ninkibango kora iliko ni kibuno mwana wo okire skuru gosoma asibaganire buna montonde bwensi ura turo muyibu wancha abakonye iliko ni kibuno mwana wo okire skuru gosoma bene engana nonya nabo omungino muboraka asinkiyiga uyure ngina Roni airo kuboko na otebuna montonde bwensi ura sokia mokonye mbake ngambu ya mono emwasiye na mone skuru fees na re bwa tobako oloja stay bakore mara and price Alesha ende kondo akore bakanyora 200 atunde nyomba agurira abana karamu tawiye omwangu wanje bona mateni akaro ari ngiri busi kusina sita jinde ngitigale to kitanya gwakana omo zinya na kitoko Ndugwa nshura arora mabira gocha sende ankonye egere nyore bitoki konyera abana batigarite ba bikesku familia yene gwata bakong nande mbali kwenyara bakonyonya ndekaro orucha mabira tata unasiete abana bakonyi bandi school
abaisimirwa baito bakonye omwana oyo ominto na nyaribo nera atugwe birereri akonye omwana oyo ominto aki nera abana baye basome nera mambi bacha komokonya. Ono ngusaba ebiongozi byaito onye bakunyara batwirira abana babaminto esukuru abane nyomba ndoche mama bagutwira nyomba teiyo bochogete murabe goto ba mama agutwira ngo baruru kuburia guchia serikali ya county Nyamira uchakira umugumen rep mugavana wa county yo wigo amuno mu MC kurwase wodi ya Magombo kwene kibuna benso kiriri kwene kibuna familia ya Nyorobo konyi bene timbo ati no nige ntege kurukuno ni shiringi watu warware tyo mugako yo minto none ni watu wate kaira yonsiti ono nabona atigari tenta bwati kende none kindo chincherende senda chakiregere mirero umwana w'esukuru ondete yo wancha oiburwa ase familia ntaka kulindo butaka tibo kobo mwelio asinka ekero montale sokina kwene kebuna familia ya Nyorobo konyi Mahana akimo konyo mwana wa mustri nenya kuya pompo Ewa nango sabai wana akimo konya bana si familia nabogo kia bwaira nigo atigatega kwiburia ngaiguse omuchando chakirete mariga iteka guchinse osinyo kia gokora tuliga ntulifanya yasitule ne skuru kende ngeyo tuboke se skuru usaba mwana abanana munyaro batokonya na uniform na ntwa no moyo bita kunyara kugura umuswe bagakire nera bakora kende banyora kende bareta barosi motoriro nende baturere skuru twari wanje munyaro batokonya twense pero na tokonya moyo onde oranganikurwa omokonyi enamba yabo yesimine yekubwatia 0790 949 935 Liete ligo chakemi manyamisa osire. Irole 0790 949 935 Nenjire moyo kwene kibuna ndoto y'umwana uyiganya ikiranire bene obokonyi no butekeri gucya sinkiyiga gucya se muntu ndibwensi ujura twale moyo bugwancha kuliboteri gitazini kiri diuvuna 102.0 FM kurwe Magombo Ward mi county ya Nyamira Nyamisutu ili nendo ke Thomas Ombuna.